Передӧвӧйӧ Комиысь ыстӧма нин 30 машина. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти, торъя военнӧй операция инъясӧ муніс нӧшта техника. «Нива» пикап да куим УАЗ. Ӧти машинаыс «Имущество» регионса комитетсянь, кыкыс «Добрая республика» благотворительнӧй фондлӧн. Ыстӧм водзас транспорт дзоньталісны. Проверяем всё. Ставсӧ туялам, и двигатель, и ветлан юкӧн, мый колӧ вежам, кардан, подвескаяс. Дзик быттьӧ выльяс, со асьныд аддзанныд, бура ветлӧны. Автомобильяс кындзи ыстісны кык мотоцикл, найӧ ёна колӧны боечьяслы. Таӧдз фонд мӧдӧдліс квадроцикл да багги техника. Мы их тоже специально подготовили. Ми найӧс тшӧтш дасьтім, уна рӧмаӧсь вӧліны. Мавтым сьӧда, мед синмӧ эз шыбитчыны, эз аддзыны квадрокоптеръяс. Некымын лун мысти нин техника лоас Луганскӧй Народнӧй Республикаын. Сэні автовоз ректасны и машинаяс мунасны нин асьныс. На отсӧгӧн петкӧдасны доймалӧмаясӧс, ваясны боекомплектъяс. Пасъям, быд вежон «Добрая республика» фондысь мунӧ гуманитарнӧй кыптас.